Û ji bo taybet ji bo Serok Apo yanî me ev girtiye dest xwe. Ji bo ku em Serok Apo bêhtir em nas bikin çi kes e, çawa derketiye, yanî hewqasî li ser asta dinyayê yanî wexqasî giranî dane ser Serok Apo û tecrîdeke wilo giran dane ser Serok. Tu nerîn û tu fikira û tu felsefe û tu îdeolojiya ne. Yanî hemî seranser in yanî nerînê wana kê sîstemê derbas nakin. Yanî sîstema heyî, desthilatdariya heyî derbas nakin. Yanî ewana jî dixwazin xwe di bin sîstema heyî de yan desthilatdariya heyî de dixwazin xwe bigihînin wê desthilatdariyê de û hinek berjewendiyê xwe bimeşînin, belkî hinek reforma ji bo bidine xuyanîkirin ji bo gelê Kurd bêjin vana yanî hinek islahat na bidine xuyanîkirin. Serok Apo ji ku dê derdikeve dest pê dike yanî em ji bo ku em nas bikin ji ji nava dilê civakê ye, ji malbatekê ye, malbateke ku êş û yanî wekî ma hemû malbatê Kurd. علاوة علي أن أن على لقته في الجزيرة وأنا على عتبة طور الكبر في السن لقد أبقى علي تحت مراقبة قيادية القوات الخاصة لمدة طويلة من الزمن وأعتقد أن رقابة وزارة العدل هي الثانية خلال العامين الأخيرين الأسئلة اللازمة مع أجوبتها. وسأسرد الأمر بإيجاز مقتصد بالقول الحياة بالنسبة إلي ممكنة فقط عندما تعاش حرة ويشرح سؤال ما هي الحياة الحرة. Rastî Serokatiya bi çend salan di hewseyê de ye, di zindanê de ye. Bes weke fikr û felsefeyê nakî li hemû dinya belav bû. Weke gotî dinya alem ser felsefe ber felsefeyê û fikrayê re bûa. Em jî weke milet gelek em çi bikin? Em jî weke gotî ne bes em bêjin wela ez ji bo azadî ji bo serokatî bes piştevanî. Gelek em jî weke gotî. لذلك أقترح تكثيف الوقفات الاحتجاجية الرافضة والمستنكرة للسجن القائم وتنظيمها خلال برنامج أسبوعي أو بشكل دائم أو تنظيم وقفة احتجاجية تتناوب فيها جميع المؤسسات فتكون لكل مؤسسة.